Okay, so gair ein cysylltu gyda Raymond Williams falle'n arbennig yw diwylliant, culture. Mae yna dair model o ddiwylliant mewn ffordd mae Raymond Williams yn ymateb iddyn nhw. Y model cyntaf yn fodel Victorianaidd. Y syniad bod addysg yn cael ei rannu oddi uchod. Oedd yna ddigon o bobl yn oes Victoria ddim yn credu y dylid a ddysgu'r gweithwyr o gwbl, enghraifft. Ond y model arall wedyn, mae rhywbeth i'w feithrin gan elit bychan i'w diwylliant. So wrth i'r gweithwyr dderbyn addysg ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar 15, erbyn yr 20fed ganrif mae twf diwylliant poblogaidd, ac mae'r elitwyr yn meddwl bod diwylliant yn cael ei lygru gan ddiwylliant poblogaidd. Felly, beth mae'n rhaid i'r gŵr a dynion oedden nhw'n bennaf addysgiedig i wneud yw diflannu i'w dwraifri ac i ddiffinio diwylliant fel rhywbeth ar wahân i gymdeithas, yn feirniadaeth ar gymdeithas yn wir, ond ddim yn rhywbeth i'w rannu â chymdeithas, oherwydd o rannu diwylliant, mae dyn yn ei lygru fe. Mae gan Raymond Williams fodel gwahanol eto y mae'n ei arddel yn y 50au. Culture is ordinary. Mae diwylliant yn gyffredin. Dyw e ddim yn perthyn i rywun uwchben cymdeithas ei hun sy'n creu diwylliant. Mae'n cynnwys ymdrechion gweithwyr i greu undebau. Mae'n cynnwys chwaraeon. Mae'n cynnwys ffurfiau poblogaidd ar ymateb i'r byd. Dyna yn fyr iawn y syniad o ddiwylliant yn waith Raymond Williams, a hynny dwi'n meddwl yn deillio'n arbennig o'i waith yn dysgu oedolion. Hynny yw, y syniad yma bod chi'n dechrau o'r gwraidd yng nghymdeithas ac yn meithrin y gallu o fewn y gymdeithas honno i ddod i benderfyniadau diwylliannol. Felly'r syniad o interdisciplinarity, y berthynas rhwng gwahanol ddisgyblaethau. Mae Raymond yn cael ei weld fel y gŵr nath arwain y ffordd i astudiaethau diwylliannol, ac mae astudiaethau diwylliannol, cultural studies, o'i hanfod yn rhyngddisgyblaethol, yn torri ar draws disgyblaethau. Erbyn 1977, mae fel petai am wneud i ffwrdd a disgyblaethau yn llwyr. Moyn creu rhyw fath o faes newydd sydd yn croesi ffiniau disgyblaeth ac mewn gwirionedd yn gwaredu'r disgyblaethau hynny. Felly, rhywbeth i'w drafod efallai wrth feddwl am ddiwylliant, sut i ddysgu diwylliant. Rôl Raymond Williams fel beirniad llenyddol yw bod e'n un o ffigurau amlwg y dde, yr chwith newydd, the new left, ond taw beirniad llenyddol oedd e. Hynny yw, falle byddech chi'n disgwyl hanesydd neu economegydd i fod yn brif feddyliwr y chwith. Ond yn Brydain, beirniad llenyddol arweiniodd y ffordd. Mae yna rai pethau mewn profiad diwylliant sydd tu allan i'r golwg. Dyw'r hanesydd ddim yn gallu cyrraedd atyn nhw. Diflaniad iaith er enghraifft. Hiraeth, colled, cymhathiad, assimilation. Lle mae dyn yn ffeindio tystiolaeth o'r prosesau yna'n digwydd. Dwi'n tueddu feddwl felly bod Cymreictod Raymond Williams yn rhan bwysig o'r ffordd oedd e'n meddwl am ddiwylliant. The universal yw'r cyffredinol, y syniadau yma ynghyn â natur cymdeithas a gallwn ni siarad am y byd mewn termau cyffredinol. Mae'r chwith yn wleidyddol, yn meddwl yn rhynggenedlaethol. Ond i Raymond Williams, ni ddylid ceisio gorfodi model o'r cyffredinol ar bawb. Ni'n mynd nôl mae'n cysylltu brwydr y dosbarth gweithiol a'r brwydrau lleiafrifoedd cenedlaethol yn yr ystyr yna, na'r ddau ddyfyniad arall. Y pwynt penodol yw bod gan mediadau sydd wedi seilio ar brofiad penodol y gallu wedyn i fod yn gyffredinol. Meddwl heddi am fudiad fel Black Lives Matter, er enghraifft, sy'n cychwyn o brofiad penodol yr Afro-Americaniaid, ond yna'r potensial i newid y byd mewn gwirionedd, newid diwylliant. Mae'r elfennau mwyaf blaengar yn y mudiad ffeministaidd neu y mudiadau gwyrdd. Bydd y rhai o'n ni, dwi'n siŵr am osod y frwydr dros yr iaith Gymraeg yn y cyd-destun yna. Hefyd, mae'n frwydr benodol, ond mae'n siarad dros hawliau ieithyddol yn rhyngwladol felly. Felly, beth sy'n cysylltu rhain i gyd, diwylliant, interdisciplinarity, yr elfen rhyngddisgyblaethol a'r syniadau yma am y cyffredinol yw bod e'n dadlau y dylen ni gweithio o'r gwaelod i fyny.
Ac dwi'n credu gellir wneud yr achos. Mae ei brofiadau cynnar fel un oedd yn dysgu oedolion sy'n sail i'r syniadau hynny. Felly, diolch yn fawr.